Allah pakor beci beci cúkuriya gorir. Alhamdulillah, Allah taala ar Rohingya zati baf bái endore balain maze rakók, buzíyore sindi, buzí sindi Arkanor hók loibolla Allah taala toufik nosib gorouk. Az gorí bái, hotá cúru gorí felaiyum, hotá lamba no goijjum. Toi yián to kessú Rohingyar kessú, Bangladecor babote, añára Doktor Yunus sábor babote arekkán gorí hotá onoráre share goitto mone hoór. Ar uggúa bái hotá lamba no hoiyum bái, yián to uggúa añárar mastor báiye añáráre kessú hotá de fáçaiye. Hás gorí, onoráre tuli dóijjum, fúni faribá, beci zoruriya, guruttofúrno hotá, onoráre hoiyum buli acá gorir. Tóile añí hotá cúru gorí félai, beggúnore cúkur, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu zati báiyain beggúnore salam. Hotá añí lamba no gorí hotá cúru gorí félai. Tóile ehón Bangladecor zibá niki añárar Doktor Yunus sáb, añárar dhoóñr baba zibá asé, tóile ibáye kessú hórkot ar moto noiya gorí cúru gorédde dahá zar. Toi inor babote duniyar midiyattú yó kessú hotá tuli dóredde dahá zar. Tóile ehón Doktor Yunus sábe ar moto noiya goríyore planning ar uggúa loiyé de dahá zar. Te honnán goijjé gile añí onoráre kessú hotá buzái di. Toi héçe tale tale de asé héndilla midiya ókkol, Mog bagir midiya ókkol, héndilla Kabbá Kula Sammagar manúic ókkol, Amerika, Amerika hoó de ín Kabbá Kula Sammagar under e sole de. Ziín midiya ókkol Kabbá Kula Sammagar manúic ókkol asé, ín beggún Amerikar latta loiyóre sole de. Hotá buzí faijjó né? Te tará loiyóre Bangladecor sorhad zibá asé, ibá loiyóre kessú hotá tuli dóredde dahá zar, amottún noiya goríyore. Tóile ibá biyaram honnán goijjé gile ibá planning ar moto lor. Te planning lodde honilla goile India, Amerika, Bangladece zibá niki yar age uggúa hotá hoil, ibá aijjó no furade dahá zar. Te no furade kiyén goijjé gile, añí goto video mazé tuáñráre share goijjí, ar moto share gorir, yián to uggúa lamattú añárar báiye goiye hotá hoibo, añí hotá lamba no goijjum. Cúkuriya, onorá zedún baf báiyain de fúniba, diyan di amolor niyote fúno. Yala Doktor Yunus sábe hoitó saádde Rohingyar ziín niki hátiyar dóijje de zedún asé, ARSA óite, RSO óite, Islam Mahaz, RNA, Nobi Sinnar party, zeto party asé eriya, honíkkare attack gorí de no saiyó bái, ene moto. Nam dóille galali no goijjó na. Tuáñra de galali goró maze maze, etolla nam dóille galali goró. Añára galali dinne mailla féñsa hotá hoiyóre galali no gorí. Buijjó na? Añára tonzim bazai di honodin galali goijjí de nai, híyan nai. Zargún te goró goi, hono osubida nai. Eçé hodún maincé hodún baáttu hodún ala nala hotá hoiyóre maincór mon hóraf gorí félai diya. Hotá buzí faijjó né? Tóile kessú hotá onoráre hoibolla mojburan óiyi, hámaka hoó forer, onoráre koumore zatire buzái diya forer, buzái no dile onorá buzí no faro de tolla. Añára fakkat táki, gúrat táki de dhailor fiñaz gúro fán, gúri gúri, gúri gúri, gúri gúri. Allah, muúmikká ki faida óibo, nuksan óibo, yián añára no báfi. Zehón, zehón ziyán ói, yiánor uore añára muthé gorí boi táki de tolla. Añí tuáñráre buzái di bái. Tóile Bangladecor zibá niki añárar Doktor Yunus sáb asé, te ibár kessú kaáni ar ibár introduce kessú añí tuáñráre buzái di. Íbaye honó ottór mazé gaa kúde gorí no faribó. Tóile gaa kúde gorí no fare, kiyá gorí kiyá no fare, íba uggúa ehón Bangladecor samadda, Bangladecor uggúa fosol montiri. Toi íba kiyólla gorí no fare, no fare de añí tuáñráre buzái di. Íba óilde manúic añárar héçe sim miçá dóilla, miçá asé de, galar mazé ki gorí bóraile din de miçá aiyé de galottú. Éilla hodún sim miçá nái, thoinor miçá. Íba dóilla, íba óilde manúic, thoinor miçá dóilla manúic. Íbaye zindigi háyator mazé íba zodi Bangladecot táki no fare, oinno mikká zaga bóri óileyo, íba Amerikar hotá félai no faribó. Toi félai no faribó de kiyólla hoilé, ín Bangladecor báiyainde, kessú kessú báiyainde zane, beggúne zane. Kintu manúic hono hóraf no, manúic beci layekor manúic, maincóre ador muhábbot goré de héçe, éilla maincóre bálai goré de éilla manúic. Cúkuriya, tóile híba ar zonor bañdót, Amerikar átor mazé bañdá íba. Íba Amerikar nationality ola. Tóile Amerikaye zendilla hoó, héndilla fúna foribó. Amerikaye Indiyar, Indiyaye yó Amerikar hotá loi solodde. Bangladecor zibá niki Doktor Yunus sáb asé, íba yó Amerikar hotá loi solodde. Te kiyá íba Amerikar nationality ola. Hás gorí Bangladecor maincé zane. Ín forhac no goré de, forhac goillé betala óibo de tolla. Tóile yá kessú hotá tuáñrare hoi, añí hotá lamba no goijjum báiyain. Hotá hoó amma boro gori lamba ói zagói de báiyain, sorry, maf gorí diyo. Tóile ehón foddoti ar uggwá loiyé de honílla, gotíkile yade kessú añárar murubbi ókkol félai félaiye. Eçé hodún hodún añárar ulda asé diya, nam no loi na, nam loile de galali goré. Añárar hodún ulda asé diya, híine wepen goré de dahá zar gurúp bátor mazé tará héndilla hotá tará hoó de, hoó diya, Pakistánor héndilla sur dhahait hodún golai félaiye, yar hodún asé híinore yó dóri bolla felarin lor. Itará beggún cíyar, itará hoi fare, kiyá itarar murubbi de Amerikat. Hotá buzí faijjó né? Saudi Arob mazé hodún asé dhula, Bangladecor kemot hodún asé dhula, Amerikat zeçé zeçé zaga asé, zeçé beggún dhula asé. Har dhula de onora hoi faror. Toi ítara hoi fare, ítara Bangladecor sorkar loi dol óiyore, ítara ham goródde, Mog bagille só miliyore, Bangladecor sorkar Doktor Yunus sáb lodda miliyore, Kabba Kula Samar Antonio Guterres lodda miliyore, ham goródde ítara beggún hoi fare. Ki ki ka sibiyore rakí de ar ki de asé hoi fele wa, ziín galo mikkama asé, Saudi Arobot zibá niki, Bengi zalbuwa de Idris Asuwa, híta dille maincé hoi fele diri. Hái cukuriya, tóile ehón foddoti loi de hondán en gotíkile, ítara aram motto, Doktor Yunus sáb aram motto cúndor gorí uggwá dawot diya. Tuáñra átaiyóre só, goliyóre buzí sailé, onora buzí faribá. Hotá buzí faijjó né? Yián noiya gorí ar motto uggwá dawot diyé, dawot ki diyé de en gotíkile, añí tuáñrare barí gorí buzái diyé, hotá lamba ói zaibo, kintu añárar mastor sábe kessú hotá hoibo. Dawot diyé de, ya bóle, añárattú bóle, Mog bagille só mili, Rohingyar ziín átiyar dóijje de híin mili, Arkanor mazé military loi lorai gorá foribó. Military loi lorai gorí, Arkan yián azad gorí, Bangladecor Doktor Yunus sábe Mog bagire Rohingya gosái dibo. Ekkán gorí barí gorí fúno. Barí gorí fúnile onora buzí faribá. Buzí faijjó né? ရိုဟင်ဂျာတွေ နေရပ်ပြန်ရေးနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ရခိုင်တပြည်လုံးနီးပါး ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ အာရက္ခတပ်တော် AA အပါအဝင် သက်ဆိုင်သူတွေအားလုံး တွေ့ဆုံဆွေးနွေးဖို့ လိုတယ်လို့ UN ရဲ့ အမေရိကန်ကိုယ်စားလှယ်က ပြောလိုက်ပါတယ်။ Link furani mari Facebook ma betala de tala wa. Onora lamba no fúnai, onora fúni faijjó, yián ekkán gorí barí gorí onorare fúnai. Tóile hás gorí cukuriya. Tóile bái, yián Bangladecor foddoti bóilde manúic beggún dola gorí bong gorí der bóli hoiyóre, ar kessú manúic ziín asé, iín beggún thani, ziyólor mazé cúndor gorí golaiyóre tháit gorí dibo Bangladecor sorkare foddoti zibá loiyé. Tóile híba loi baade Mog bagire yade manúic no tákile ki ói zaibo? Mera gai gorí dóri zaibo né? Rohingyar ziín niki hátiyar doriya ziín asé, matá mala ziín asé, iín golai felaile. Héçe hono saiyó tuáñra ar motto héçe. Bangladecor mazé ziín asé, hítarar uore aibo musibot. Iín añára dekí sóge. Ezzonó basi faribó de ílla dahá no zar. Te étolla Rohingya zati baf bái ain zar zar bote tete huciyar ói zogói. Hás gorí añáttu oinno kiyóre hoibar hók nái. Kiyólla? Añí zibáre support gorí, ibáre añáttu hoibar hók de. Hotá buzí faijjó né? Te añí ibáre hoitó saidde hondilla gotíkile, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé. Tóile tuáñrar fisali manúic diyé bái ain, tuáñra beca beci huciyar ói zogói, huciyar zodi no óile tuáñra muúmikká nonda faiba. Añí Háfez Ataullah sáb, añárar bou cómodi Ataullah sábore yar age beci beci icára goijjílam de asé. Tuñí filluk no lai félo, tuáñr fúañti filluk asé, filluk no lai félo, en hoilam añí. Toi íba no fúne, íba biccác goró wa. Iya, íba de asé mumin manúic to, Islamor hotá biccác goró de. Te hétolla íba nonda háiye iya. Te iya yó tuáñrare añára icára gorí dir bái ain. Bangladecor kemot óite, tuáñrar fisali óite, fottí zaga zaga manúic ókkol tará cín cín laga diyé, onorar fisali. Te onora tuáñra huciyar ói zogói, huciyar zodi no óile tuáñra nonda hámaká guarantee faiba. Eddur óile añí buzí faijjí, tuáñrare lamba gorí hoó no foré. Ar bái ain, zedún Rohingya zati baf bái ain asó, Arkanor mazé añárar bái ain de ziíne ziyán mazé maramari gorér, zeddur goríbo gorók, añára honó sóge no dekír, héntu kessú hóbor dile añára hítarar hóbor ín tulí dóri fariddi. Tóile kiyólla añára duró de hétolla no? Te duró óile tará mone óile fañs zon marok, mone óile sair zon marok, ek thaim mazé 10 zon tákok, tin zon tákok, sair zon tákok, 200 tákok, átiyar 100 tákok. Añára hodún Rohingya neeliyóre, tuáñrattú bicittú bici 50 átiyar asé de, 200 átiyar asé de, híin loiyóre tuáñra ki goríba? Tuáñra edún kiyólla, folana kiyólla, enilla kiyólla, gallan marar kiyólla, híin tuáñra gún tuáñra zodi hoiyóre zodi nizor híp fela, lip fela báñgi felo zodi gile, monor baga no háite, dilor baga hái felo dile, ar sóttu 50 asé, duitattú 10 asé, híin hoiyóre zodi añára zodi giya gorí felo zodi gile, ín Moge hotá, tuáñrar hotá ín buzé. Hotá buzí faijjó né? Tóile meherbani gorí hé cók gal mara hín bon goró. Tóile kiyólla tuáñra honó ezzon salak de no, aró beca beci manúic salak, akol demak ola manúic asé social mediar mazé, ezzon honó salak de héndilla no. Tóile yián añí onorár icárar sáte hoiyí. Tuáñrttu gom no lager, tuñí bóle no, añáttu híbar hotá yó no hoó. Tuáñrttu zibá gom lager híba goró goi. Hotá buzí faijjó né? Tuñí ezzon honó darbai háñsuri honó fura Ruáingga 40 lak 50 lakor honó ki gorí no faribá? Mamalaré tuñí honó fis, ezzone fis gorí no faribá. Ín beggúnottú gorá foré. Te ezzon kalla, ezzon kalla fura duniyar beggún loi kalla añára hóraf ói zaitam goi. Tuáñre zibáye niki hosuri goijjé, tuáñre zibáye niki attack goijjé, tuñí ibáre attack goró, honó osubida nai. Yián kanunor mazé asé to. Añí tuáñre gail di, tuñí añáre gail diyo, yiánor mazé honó hotá ki no foré. Fura communityr uore, fura Ruáinggar uore zodi effect foré de héndilla hotá ókkol zodi tuáñra hoódde gile. Tóile example, honó uggúa maincé bol kéla diyé, kéla dula diyé, uggúa añárar héçe decór mazé uggúa añárar Ruáingga mesal di. Boli guri lara diyé, bol kéla diyé, héçe hodún zo dibolla kéla lage de manúic. Uitarattú bolaibólla. Yá tuáñra zo no di, tuáñra zodi ítarare zodi lip fara hona golot de gile ítara ham keéngori goribo? Hotá buzí faijjó né? Ze zeilla faro héilla goró, rota fara dite rota goró, zubane fara dite zubane goró, bole fara dite bole goró, tiañ foicá di fara dite tiañ foicá di goró. Dabbe no faror, nizam mari táko, ar zonore koumor uore zulum no ibán goró. Hotá yián buzáibolla saidé fottí fottí tuáñrare. Hotá buzí faijjó né? Tóile hás gorí onorare hotá buzái zainné né horí mari. Zedún niki añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr bái en ókkol murubbi ókkol asó, onora meherbani gorí beca beci huciyar ói zogói. Hotá buzí faijjó né? Ar Rohingya zati baf bái en ziín niki kemor mazé asó, onora Malaysia, Saudi Arab, America zeçé zeçé asó, zetará añárar bái endore support goró, hítarar halot beca beci nazuk, tará hána hoçé, bát hoçé, uwaiccé tiriccé, mane bái en beci duk far. Onora zoldi gorí ziín niki murubbi ókkol asó, onora ziín niki bútoror manúic asó, tuáñra tarálla zoldi gorí ziín ziín foóñsa foré hín hín foóñsaibolla cesta goró. Yián añár torfóttu onurud, onorare eddur añár speech. Tóile yiántu mastor sábe ki hoitó sádde? Onora ekkana gorí ore fúniso, fúni saile onora buzí faribá, no? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mastor sáb, keén aso, gom asó né? Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, gom así, gom así. Gat ekkana eddur cúko nai, gom así, alhamdulillah. Onorare yó Allaye bála rakók. Ze hotá kessú hoibolla aiccó, onora hoó. Arekkán yián to hóbor diniya. Inshallah, mane, ekkán diyan beci no. Kaiburo no, hindu hotá. Toi, ei Rohingya bái bondú beggúnore, dór córo, jawa bura ucca, beggúnore añáttu salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar dil tas tile dua, Rohingya koumore. Añí yián hoitó saiyum, Malaysia to Bangladecot kemon asé inore, ar dec bidecot asé de inore. Hoitó saiyum. Añí hoitó saiyum, Malaysia to Rohingya Bangladecot kemon asé de inore. Bangladecot kemon asé de inore hoitó saiyum. Ó, añára Rohingya maa boin, bái bondú ókkol beggún eriya, dór córo bura ucca beggúnore. Añí hoitó saiyum ki, tuáñra to ita kurban hoitó, kurban ki hoy? Kurban gore, kurban goijjó, hoya, hoya, ikká gore, ikká goijjí. Buijjó né, yián kurban gusto, luri fira de gusto hái. Telani bade ore hosa bazar, na, na, zinzira na, ukká na, sita na, taha na, goi. Buijjó né? Cúndor gori beggúne fúno, añára zona hotá in, beci zoruri hotá kiyólla hoilé. Beci zoruri hotá kiyólla hoilé, beggún sador hotá kiyólla. Beggúne mili zuli zetóre faro hétóre, ar sare zetóre faro hétóre modot goró, manúic óile manúic do, ar tiya faile tiya do, kemon to racon foóñsa faile racon foóñsa. Halla. Rohingya Salvation, sorry, Rohingya Salvation Army hoó de ibálla. Ar sala, buijjó né? Besara e lorai gorédde, e lorai gorédde, e lorai gorédde, sotto tu sotto. Iyá to lorai nai. Ín hoó de lorai. Ín hoó de ki lorair baf. Besara inde bát goré, faní goré, ítara gúm goré, ítara thíkana nai, dikó ítara óra loi giyói. Jan bana foran nan, dór foran de héçe kéla de ítara gari. Foran to se mara de besara. Besara uwaiccá tiriccá buijjó né, mazi ókkol, Bangladecor kemot asé de bái bondú ókkol, foran to asé. Buijjó né? Tuáñra zengori faro, hengori, Rohingyar freedom uggwá zobinor uore ehón Mog kafir terrorist loi kéladde, zuddó gorédde, hítarare zeéngorí faro héngorí bát foóñso, faní foóñso, dabai foóñso, beggín foóñso, besara óra nigilói. Mog bagi ek party baade ek party, ek dhái baade ek dhái, ek dhái baade ek dhái. Át asé, marat asé, tará át asé, marat asé. Besara óra nigilói. Añí tuáñrare beggúnore aros gorí di, añí kiyólla beci zoruri yián. Duniyar añárar honókkiya dece hók di no faribó, honókkiya buzóiya hók no dibó. E ar ARSA r e átiyar dóijje de híine baade ar giya Rohingyar hók kobul gorá no faribó honókkiya. Tuáñrar yián olla hoijjó saidde, tuáñra zeéngorí faro héngorí, thiañe faro, bole faro, rote faro, manúice faro, faníye faro, dabaiye faro, dhaktore faro, ze ze dure faro, hé dure ki goró, Rohingyar army, Salvation Army, ARSA asé de íballá. Buijjó né? Salvation Army, ARSA asé de íballá. Tuáñra zeéngorí faro héngorí háiddo foóñso, thiañ foóñso, dabai foóñso, faní foóñso. Besara ene lorai gorédde, duniyar mazé lorai yat gora, yat gora dóro laga nai. Belile mari óne zabi de lorai no. Ín biri biri ene giyó zabi. Ín beci sokto sokto lorai ín. Buijjó né? 10 zon loi ekzon loi lorai gorí nila. Bolke 20 zon loi ekzon loi lorai gorí nila. Añárar uggwá mujahid force loi, Mog bagi 20 zon loi lorai gorí de nila. Ar bolke beci óibo de, beci hom óibo de. Buijjó né? Ekzon loi 10 zon, 20 zon loi giyói. Besara ine to hána no far, faní no far, besara honikka lori no farer, lorile zuddó giya, ducmon krai mari félaiye añára. Besara óra nigiyói, niroi giyói direct. Tá yián aros gorí, tuáñra tó añí át sori dóri. Tuáñra ARSA r bái engalla faní foóñso, háiddo foóñso, bát foóñso, dabai foóñso, zeéngorí faro héngorí. Tuáñra manúic foóñsa faile manúic foóñso. Át dóri maf sai bazi ókkol. Añárar honikka hók di no faribó. ARSA r átiyar dóijje de ín baade. Zendilla lorai gorer ín baade honikka hók di no faribó. Bazi ókkol. Ar bidecót asó de ín. Ze decót asó, asó. Ze decót óbo boi, tuáñra ARSA re support goró de, ARSA re muhabbot goró de, hítara zeéngorí faro héngorí, thiañ foóñso, thiañ foóñso, thiañ foóñso. Thiañ loiyóre, háiddo loiyóre foóñso. Bidecót asé de hítara yó. Zeéngorí faro héngorí, 1 thiañ faro 1 thiañ do, 2 thiañ faro 2 thiañ do. 50 rupiya faro 50 rupiya do. Besara óra nigiyói. Ín uggwá lorai goró, cóñc hotá no, kuthi kuthi thiañ lage. Besara ine keéngorí lorai gorédde. Keéngorí lorai gorédde hoilé ín Allah baade, Allah Gofurur Rohim baade honikka hoi no fare. Keéngorí lorai gorédde tará. ARSA ye Allar moto loi gorér, marer. Tuáñra zeéngorí faro héngorí, ze Malaysia ók, Thailand ók, Indonesia ók, Singapore ók, Pakistan ók, India ók, America, Australia, Canada, New Zealand, tarfore Poland, endilla decót asé. Tarfore Norway, ere beggún asé, ARSA re support goré de beci asé. Cótor mazé 90 percent ARSA re support goré, ARSA re muhabbot goré. Tuáñra yíantu zeéngorí faro héngorí ARSA lla thiañ foóñso. Thiañ loi, háiddo loi, faní loi foóñso. Yián beci zoruri óiye, besara óra nigiyói. Ítarattú niyas asé de yián loi lorai goittó fara. Ítara zirai no farer, zirai félai cóñjok nai besara óra. Toi yián hotá eddúr, añí añáttu búl goríle maf gorí diyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to arekka hotá táki giya. Yián to arekka foddoti loiye. Fosín dawot beci aní ri añára, tade London tori buzó né? Te ere foddoti loiye de, añára bole mujahid zedún asé, ín bole Mog bagi loi milai dibo, baddar hók bole tara tara dibo bole, Mog bagi loi milai dibo bole, meeting goribo. Ó bái ókkol, buzó né? Tui kiyólla meeting goratte hoile, yián to uggwá Amerikar mazé nila keno iye. Buzó né? Nila keno meeting goribo dor, ere Russia giye, China giye, Burma giye, Amerika asé, Australia, beggún beggún asé wa. Ere Bangladesh o asé. Ei, toi China hote nila, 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 nila hoiye. Uçá na tuile, tuile. Ar tuáñra hote peyang di. Hote iye hote tuáñra hote aró hote su chekka mamala lagai diba na. Tuáñra hote aró hote su chekka mamala lagai diba na. Tuáñra hote iye mamala, mamala ate hoiye. Ate lagai hoiye. Mane, ami kana gelo? China hoiye de. Oi, Amerika hote, añí hote Rohingya mamala iyan loi ami asíyo, táki homo, Rohingya mamala iyan hongori hote auribo. Toi, ere bútore hote, Mog koum asé de Bangla hote buzla sara gora foribo. Ata buzlo. Te ende hoiye, te añárar Hossain Dahar to dec asé de, añárar maincé hote. Hote hoiye hote nila nila. Ere hoiye hote meeting ta nila, amar bana laiba. Toi Bormare perecan goríbolla, public beggín loi. Ende hoiye, tui ibá asé, ehón daktar Yunus asé, ere ki goitte asé? Group beggín loi, group beggín loi, añí baade ki goitte asé? Ate to cúri loi, Mog bagi loi milai diyan gorí, meeting goríbo. Meeting gorí, Mog bagi loi bole, ya, no, hukumot salama gor, Rohingya hok diya gor. Toi ere bole, milai gorí dibo, ere Rohingya hok, Mogore ere, gola ere, force banaibo. Hotá buzí loi, no? Toi yián hottá dile ye, kiyólla yián hottá dile ye de hoile, añárar commander Hafez Ataullah sáb zenne asé, añára to sáb Dhaka foredde kiyólla hoó né? Aijja 50 bosór foijjonto añáráre zulum goredde, añárar maa boin hári félaidde, zena goredde, honikka abas tuli no faiye. Íbaye añáráre training cíkaiye. Tarfore lorai gora cíkaiye. Ducmon loi mukabela gorí baade nize cánti gorí keéngori táke de, yián cíkaiye. Ducmon loi maitto aile keéngori kaba gorí baade, ducmon ibare wafes firai ene maitto de, iín cíkaiye. Ducmon to hoilla gorí, lorai gorí decor sóli óre nize cánti gorí táibolla, hoilla fostuti no gore, iín cíkaiye. Duniyar last dikor maze ibattú Allar hókum aiccé, yián Allah buli, ibar hañsé hono añára Hosén Dattú dec asé de, yián maze beiman fore gola aicce. Buzzó né? Toi hái to kiyán di, toi yián to asé, Ataullah sábor asé, golai no dibar agottú asé, añára Hosén Dattú dec asé de, yián uggwá president boni diba iye, nam no dóris. Iba ki hoiye, Rohingyalla ka bala, ka foddoti loi, enila enila. Tuáñrare, tuáñrar bap-mare, tuáñrar bosóror bútore, tuáñrar decot, tuáñrar gór bari, tuáñrar attiyo sottiyo, ere zai fariba, tuáñrar bap dada, egana guccí, hát guri asé de ine, beggúne ki gorí fariba? Ziyarot gorí fariba. E hoiyóre ekkán tumi wada dil. E wada yián de hoila, hoili, ata yián de asé, hárai no fare, bái giyói. To bái giyói, duniyai de yá sák fala di fare. Sák fala di andaze, Hondilla gorí, nami anore taza abar tuli aníbo. Yíanor president ibáye, Hosén Dattú dec asé de yíanor. Yíanor manúic ibáye asé, murubbi ibáye. Toi yían taza fotto dile dua. Nam, taza piyas ói giyói, yían taza fotto dile ói. Nam mane, ó nam, wada goijjé, wada yíanor taza falon gorí aibólla. Buzzó né? Ó ARSAr bái ókkol, tuáñrare, tuáñrattú añí sori maf sai, há? Tuáñra loma kobul aiyó, tuáñrattú kobul aiyó, to hono dóra nai. Meeting gora fore, giya gora fore hoile, Arkanor zobinot zaiyóne meeting goitto hoó, Arkanor zobinor maze join gora fore in goitto hoó. Añára ready así hoó tuáñra, tuáñra ready asó hoó. Arkanor zobinot dóri honnán maze gora fore de, yar maze zaiyum hoó. Tuáñra Hosén Dattú dec iyanot aibálla kucíc no goijjó. Cóli kóli bóle. Añára honnán fore de thaimot, e hodún asé, hotá bosór hotá asé. Cóli kóli hotá yar asé. Te yar Allah hoitte lowa lowa na zaiba. Ítara zeilla meeting goribo gorok goi, zeilla goribo gorok goi, tuáñra ham no goráiyo. Tuáñra zeddúr faror, niyat zeddúr asé, ettúr lorai goron zo. Ar tuáñra hámica dua gorí. Allah asé to, añára ARSA bái endilla, zete zete mumkin zaiyóre, ziti faribolla hámica dua gorí. Allah ye hámica añár duare kobul gorí bade, añára ARSA bái endilla mumkin loi zai. Arkanor bouda tuli, tulai Arkanor zobinor bouda ka ARSA bái endilla tulaiyóre kobul goríbolla Allah taala hás dile hámica magat así. Toi yián buzíle ARSA bái yián, añáttu maf tákile maf gorí diyo, bazi ókkol. Añí no fari de hon dai bana ati. Añí dua goijjó, añí zeddúr fari eddúr añí. Rohingyar hók zeddúr din no fa, eddúr din añí zeddúr fari eddúr añí modot gorí zaiyum. Añí Allar loi wada goijjá. Añáre maf gorí diyo, ar to hotá totá zodi búl táile, beggúne maf gorí diyo na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ji, ji, añárar Mistar Solim bái, beca beci cúkuriya. Nize kurbani di onor hotáre incállah dam diyóre tuli diba lagi cúkuriya gorir. Te hás gorí baf báiyain, maa boinain, onora zedún asó beggúne, añárattú oinno giya beggún félai di félo. Añárar hókkor jamator báiyaindóre onora ze zentú faro héntu modot goríbolla cesta goró. Ekkán bade eçé oinno arekka dake cúnai. Ar hás gorí zedún maincé onora, enaji kela hái ebang gorí uñçóre mikká lamaiyóre fiñeça ode zetará asó meherbani gorí ekkán bon gorí félo goi. Ín bon goillé faida ma tákiba. Ji, ji, yián to añárar báiyain beca beci cúkuriya. Zahid Alom bái cúkuriya, alhamdulillah. Onora Hashim, beci beci cúkuriya. Muhammad Rofik, Muhammad Moulovi Faisal, alhamdulillah, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ji, ji, cúkuriya báiyain, onora comment goijjó de báiyain, beca beci cúkuriya gorir. Allah taala onora beggúnore nizor hókkor jamator báiyaindóre support goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Ibá hon, si de nam ere. Onottú beci dorhari lagile, tuñí ere inbox or mazé goille ona, Facebook or. Ji, alhamdulillah, cúkuriya. Onora beca beci dua gorór buli ore acá gorí, añí to hámica Allar hañsé beci beci dua gorí, onora yó dua goró, ar Saudi Arab asé de zetará Hérain Córif or mazé tawaf gorór, hoj gorór, onora meherbani gorí Allar waste nizor hókor bái endilla dua gorí, mone hoile fañs zon tákok, mone hoile 10 zon tákok, mone hoile dui zon tákok, mone hoile uggwá átiyar tákok, mone hoile 1000 átiyar tákok. Ítara zeddúr zuri faijje héddur gorédde, honikka híinore thiuraiyóre, thac mariyóre hotá honikka no hoiyó. Ar zetará thiuror, zetará thac maror, ítara tuáñra hono héçe zaiyóre no goror. Héçe zaiyóre goittá buli tuáñra hoi faittá de héçe halot hoddúr. Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.